tutau Mister Tellames, me a ungil tutau el mo er a bek el chad el omes e orrenges. Chelecha el press conference er kid e ng kmal dedicated el mo er chelecha el September, el ngii a Preparedness Awareness Month. El tiang a kuk mlo klekakerous er ngii me a last year, mla mo ulterekokl el every year. President Remengesau a dulu el se ng ungil bo el every year ng ngar er ngii a preparedness er kid a rechad er a Belau el kirel a kerreor, ng ngerang tia el duubech er kid. Me ng mlo ulterekokl a proclamation er se er a August 27. Me a uchei er a bo dolemolem er a press conference, e kede kmal ungil tutau el mo er a President Remengesau, me a, of course, a Ibedul, me a Reklai, me a bek el rubekul Belau, me a Ebil Reklai, me a Bilung, me a bek el mechesil Belau. Mo er a Senate President Hokkons Baules, me a rebek el senators er kid, me a re House of Delegates el obengkel a Speaker er a House el Sabino Anastacio, me a rebek el governors, me a legislators er aika el 16 states er kid. A obengked er chelechang e Mister Tellames a ngar er ngii a Wayman Towai, el ngii a Executive Director er a NEMO er kid, National Emergency Management Office, me a Gaffar Uherbelau, el ngii a chad er a Ministry of Health, el Administrator er a Health Policy Research and Development, me a Ritter Udui, el Program Manager, Emergency Health Program er a Bureau of Public Health. Kede mo sebeched el mer tiang e mesaod er tia el proclamation, me a dirrek el tekoi er a dengki, el ngii a telkib el mla mo klou er a beluad er chelecha el sils. Me a bo domuchel, me di kmo ng mesang a Director er a NEMO el mo mechelii a cheldechedechad er chelecha el sils. Me mesulang e Press Secretary Kazuo, e ungil tutau el mo er kau me a rebek el chad el orrenges me a ngar tiang. A uchei er a bo dosaod er a Preparedness Month e Press Secretary e di bo update er kid er a tia el weather er kid er chelecha el sils. E 8:00 a tutau e ng mlo sebechek el mengedecheduch er a rechad er a Weather Service. E ouchais el kmo se kid el tropical disturbance a ngar er a approximately 289 miles northeast er a beluu er a Belau er chelechang. Tia el lsekum kede kmal medengelii aika el map er kid er a longitude me a latitude, e tiang a ua lerurt er sel 10 degrees north latitude. Ng belkul el kmo tiang a kmal ngar er a bebul a beluulechab. A rechad er a weather a melekoi el kmo se tiang a de expect er ngii el late Thursday, e ngii a mei er a west er kid. Tia kid el tropical disturbance a uchul me ng melemolem el kora ngar er ngii a chull me a kakekerei el eolt. A tia kid el disturbance a uchul, ng di tiang a diak el affect er kid me a lechub e ng merael el bedul kid, or ng diak el typhoon me ng di melemolem el uaisei el mo ikrel a Thursday. Tiang a, of course, e Mister Tellames e ng obengkel a tekoi er a daob. Me chelecha el taem er a chelsel me a ikrel a chelemoll e ng ulengasech sel becheleleu el banderang el ngii a small craft advisory. Sel di mo remind er kid el mo adhere to marine boating safety. Aki melemolem el omes er tia kid el tropical disturbance e mo update er kid el oeak a special weather statement el me tuobed er aika el rasio me a as well as el mo er a fax el mo er aika el state government offices me a tour agencies. Me a le uaisei, tia kid el bo er tia kid el Preparedness Month e Mister Tellames e tiang a Preparedness Month a last year a de open er ngii er a radio station er kau. E ng kmeed el osisiu a teletael a bo dousbech er ngii er chelecha el September 2019. A domuchel el ngar er a NEMO er elii er se kid el official launch er tia el Preparedness Month er a loba talk show me tirke el partners el kid a implement er a kid el betok el preparedness activities er a chelecha el month er a September. Me ng diak sal mo komakai el kid sel mle announce er ngii er elii, ng di ng mo er ngii a ikel betok el state outreach el mo er a ikal state er a beluu er a Belau el olab a kuk kora beches el ulsisechakl el build on er a ikel kuk teruul er a last year el September. Me ng ngar er ngii a kora continuing er a awareness me a education el kid a try el provide el mo er a ikal communities. Di kuchais el kmo a ikel kmal tokubets el activity er chelecha el week a chelecha el Sabadong el ngii a September 7, e mo er ngii se kid el National Day of Action float, parade, me a fair el mo er ngii er a Ernguul Park. Tia omuchel er a 8 o'clock er a tutau er a bai er a Meketii el mo er a Ernguul Park. E sel debo er a Ernguul Park e ng ngar er ngii a te mo set up a booths er a ikal first response agencies. E ng ngar er ngii se kid e ng mo er ngii a judging er a ikal float. Me a ungil a prize el ua ikel dulekoi er elii. Ng di ng diak sal kmal mo komakai er a ikel prize e Mister Kazuo le ng mo diak lemei a a rechad e mo diak a techellir el win aika el prize. Aika el prize a kmal, you must be present to win. Me ak kmal mengemdar a rebek el chad me a lebo el sebechir el bo el join er kid er a chelecha el mei el Sabadong. A obis er a NEMO el ngii a 587-6366, a kmal available el siu el call a lengar er ngii a kora questions me a kora ker el kirel aika kid el activities el Preparedness Month. Ng osiik a mo dmu er a rechad er a emergency health me aki mo oltobed er se kid el kmal kora komakai el schedule er aika el outreach el mo er aika el bek el beluu, me ng mo sebeched el kuk kora accommodate aika kid el schedule er chelecha el month. Uaisei Mister Kasuo, aika kid a kuk kora di mle sebechek el share, me mesulang tia el. Sulang e Mister Toai, a lebo er ngii a kerid el kirel a Preparedness Month, e Mister Tellames, e kmal di ungil. Ng di ua er me kmu el mo mesaod a farm me a retail, ng di kede kora melechesuar er kid el dokikluk er a chelsel a press conference e ng toteretel. E dirrek el kmal, e ng soad el mo kuk rongesii a subed er a dengki er chelecha el sils me kmu el mesaod a farm me a retail el mo smodii a case er a dengki er chelecha el sils. Kmal ungil tutau e Secretary me a Mister Tellames, tutau el mo er a rokui el listeners me a dirrek el chad er a media el tia el obengked. E Mister Kasuo, e kede medengei er se er a rechad er a beluu el rokui el kmal di medengelii tia el dengue fever el uase kede dirrek el ngar er a outbreak mode. El belkul a kmo sel olekael el dobang er a Ministry er a Health el 10 cases per month, a kmal dirkak el sebeched el mo reach er ngii, kmal dirk betok a case er a chelsel a beluu er a Belau. Kmal di mo meskid a update er a bebil er a numbers, e di lmuut el mo melekl a ikel practices me a lechub e ng preventive measures el kid el rokui a kired el meruul, e ngii a mo sebeched el melasem el oba tia el dengue fever el meriou. Ng medengei Mister Kasuo el uase a President a ng diak el soad el omekdakt er a rechad er a beluu. Dirrek el betok a ongdibel me a kakerous el meeting me a conference el host er a Belau, me ng diak el soad el omekdakt er a retourist me a rekuk visitors el mei er a beluad, ng di domes er a number of cases e kmal dirk ngar er a bab. Me kede kmal di olengit er a rokui el chad er a beluu el uase please e de kaingeseu, tokuni er chelecha el uaisei e eanged el kmal di klou a chull, e de kaingeseu el kirel sei kid. Me a le di bo kbeskid a bebil er a numbers el medengei el uase aika di domelekl er a bek el Sunday er a talk show, ng di ng ungil techall e Mister Tellames el kuk tebei er a press conference er a President, me ak kmal di mereng a sulel a Press Secretary me a Obis er a President el meskemam a techall el mer tia kuk meskid a update. Sel domes a ikel numbers e Mister Tellames, e ng oumesingd er a case a kmal dirk ngar er a chelsel Oreor. Me kede ngar er a 73 el basent, 73 percent er a rokui el cases er a lomuchel er a outbreak el mei er chelechang a kmal di ngar er a chelsel Oreor. Me a domes er a tia el dirk lomerek el August, el month of August, e ng total cases er a chelsel a August, August 1 el mo 31 a mle 127, e Oreor a ulab a 78 er a ikakid el cases. Me ng kede dirk ngar sei kid el kmal dirk cheroid er sel olekael, ng di ikakid el cases a domes e ng kmal di ngar er a chelsel Oreor, di nguu tia el techall e dirrek el mereng a sulir a rechad er a Koror State el whole month of August e ng mla er ngii a town hall me a clean up campaign el ki mo mengetmokl er ngii el obengterir, partnership er a Ministry er a Health me a Koror State Government me a Legislature. Me ak di mereng a sulir e ng dirrek el mle techall el semam mo er a ikel bek el hang er a beluu er Oreor e mengetmokl er a meeting el town hall el di lmuut el ouchais a numbers, e lmuut el omeklatk er a rechad el kiei er Oreor el kirel aikakid el preventive measures. E tir a rechad er a beluu me a Koror State Government a mlo sebechir el meruul a clean up er a weekend el mengoit a ikel meklou el komi me a kora mengiut e clean a ikel basio er a chelsel a Oreor el ngii a mo uchul a omecherellel a rekas. Me ak di mereng a sulir a rechad er a Koror State el ousbech er tia el techall e di lmuut el olengit er a partnership er a rechad er a beluu el uase me de practice aikakid el 3S practices of dengue prevention. El uldimukl er ngii a sel kot el S a search and eliminate. Me kede omes a ikel breeding sites, potential breeding sites er a rekas er a a chelsel me a ikrel a blid, me a maurir a blid, mekesokes, e me a luktekangel el osiik aika kid el tokuni aika kid el ilimono el kora sebechel el mo uchul el mo er ngii a deleuaol el ralm. Me a ngii di el komi me a klalo el kora di chiloit el sebechel el mo uchul a rekas a mong e omechell. Aika kid a dolengit er a rechad el uase kede kaingeseu el kudmokl me a lechub e kede chemoit el otireklii sei kid el first el S el search and eliminate. Sel ongeru el S el self protective measures. Kede olengit er a rechad me kede mo kerekikl el mengilt er a ua insect repellent, e obail a mekemangel a ochil subong me a mekemangel a chimal bail, e dirrek el as much as possible e dousaks me a doureachel a oeak el kora covered footwear me lak dobangel a rekas. Sel ongedei, Mister Tellames, sel seek early consultation. So far ng ngar er ngii a teru el chad el mla confirmed el dengue deaths, dengue related deaths er a el outbreak, me ng kid a rengud el ng ki blechoel sel ki mo mei er aika el beluu, a Minister er a Health a kmal blechoel reiterate el uase tia mera er ngii a diak el kirir a rechad el mad er ngii el rakt. Le ng kmal di prevention a sei kid a kill, sebeched el prevent er ngii. Unfortunately, ng mla mo teru el chad a mo smecher el sebeched el uase ng dengue a mle part er sei kid el mlo uchul. Me ng sei kid el third el S, sei kid el ongedei el S, el seek early consultation a kmal klou a ultutelel. Ngii di el symptoms er a dengue el bo molechesuar, e please e moutekangel el mo er a ukeruul. Aika el rokui el private clinic me a klou el hospital me a dirrek el community health center a kmal equipped el sebeched el mong e test er kid. Se kede dengue me a lechub e ng diak. A bebil er aika kid el symptoms, Mister Kazuo, a high fever, me a severe headache, me a dirrek el sebechel el mo meringel a bedenged, body aches, dirrek el kmal mo mekerasem el mo ilalidel, ngar er ngii a rechad el kuk mo merechad a rengrir e omudech me a lose a appetite er tir. Aika kid a di bebil er a symptoms me ng, again, aki kmal di olengit er a rechad el rokui el uase bo dekerekikl. E ngii di el symptoms el de feel el kmal mo omeringel a bedenged e mechitechut a bedenged e doutekangel el mo er a ukeruul. Di aika kid e Mister Kazuo, el ngar er ngii a kora ngodech el question er a rechad er a beluu me a dirrek el media, ng locha sebeched el mo uriul. E kuk nguu a mic el mesang a reader me ng kuk el tela bebil. Me a ungil tutau. E mesulang e Mister Tellames, Mister Kazuo er a techall. Ak di mo dochel a ikel lulekoi Uaimen er a chelecha el September Preparedness Month. Ng dilu el uase ki mo omais a ikal bek el beluu, ikal bek el state. Me a kebesengei a ki omuchel el mo er a Melekeok. A program a omuchel er a 6 el klok er a bai el chesau. A Minister er a Health a mo obengkemam er a kebesengei el dirrek el mo mesaod er a dengue. Me aki olengit er a rechad er a Melekeok el tirke el sebechir el mei er a bai el chesau el mei me kim dak e ngar er a meeting. A kebesengei er a klukuk a ki mo er a Echang, el mo er a chad er a Sonsorol me a Hatohobei. Aika kid el Friday, e aki mo er a Ngchesar, el di mo er sel state office, el dirrek el 6 el klok er a kebesengei. Di mle ikei kid e mesulang. Me mesulang e reader kau me a customer e, kom ouchais er tia el outbreak er a dengue e, el all time e ng kora mle klou a teletelel a rechad a di oklukl. Ng diak el suil el ouchais el kmo se ngera a uchul me ng kora tiang me kom mla mo merek er a rechad er a hospital el kmo tia el klukl ng ta er a kora flu el mla mo er ngii, ng kora related me a dengue. Ng uaisei, sulang er a question e Mister Tellames e, kede mera el omes er a ikel dedu el uase ILI, influenza like illness el betok a rechad el smecher er a tereter. E ng di a kumdasu el diak a kuk kora direct relation me a dengue fever. E ng di ng bai sei kid el ki melekoi er ngii el uase el lsekum ke kmal mo smecher e kid a choice er kau e bo er a ukeruul me sebechem medangch, mereched el medangch el uase tia ng di tereter a lechub e ng dengue fever. Ng di usually a oklukl e ongirt a diak el symptoms er a dengue fever. Ng di still ng just to be safe e ng ungil a debo er a ukeruul. Ng di kmal ungil point e ng sel domes er a weather me A teletelel a eanged e kmal contribute el mo er a threat el betok a rechad el mo smecher er a threat. Se er a lekot el ouchais er tia kid a outbreak er a dengue fever e te kmo se tiang a sel serotype 3 dengue. First time el bo er ngii er a chelsel Belau. Ng ngar er ngii a kora reagent me a lechub e ng ngar er ngii a dongu el sebiu el di ngar er a Belau test el mo medengelii a chad a lekot me ng kmal smecher er tia kid el serotype 3 dengue. Mister Tellames, a ikel test el ngar er a hospital, a ikel rapid test kit, a di test el ochotii el uase ke dengue me a lechub e ng diak. A sei kid el mo typing el uaseng type 1, type 2, type 3, type 4, a kired el send er ngii el mo er a Hawaii. Me ng kede di mei me kede nguu a test er kau, me kede ouchais el uase, oi, ke dengue, ke diak el dengue. And then e sei kid el kuk typing a de send er ngii el mo er a Hawaii. Since er a November a mle last el de nguu a confirmation er a type 2 el dengue. Aike el rokui el cases el ki bla mngai el positive e send el mo er a Hawaii since er a December 7 a type 3. Le di kuk ta el uldurukl er tir, Mister Tellames. Aike kid el four types er a dengue. E ke mle mention el uaseng ketengel el experience er ngka kid el type 3. E kmal merang me ng usually sei kid el olekael er a 10 cases per month, sel lengelakl a number of cases e sei kid el 10. E a Ministry of Health a declare outbreak. Ng di sei kid er a December e ng kmal di mle two el cases a confirm sei kid el state lab er a Hawaii. E ki mle tir er ngii el uaseng type 3, me ng belkul a kmo ng beches el type, e ki mle declare outbreak le ng belkul a kmo ng dirkak a ta el chad el ngar er a Belau el mo smecher er a type 3. Me ng kired el mo kerekikl, sei kid a dirrek el kumdasu e ng ta er a uchul me kmal betok a cases, le ng ketenged el nguu tia el dengue 3. Me ng a rechad el mla ta el dengue er a type 1 a mo immune er sel type 1. Ng di ng diak el immune er a type 2 me a 3 me a 4. Me a kuk a chad el mla mo er a, mla ta el bo el dengue er a type 2, a sebechel dirk mo dengue er a ikel bebil er a type. Uchul me ng klou a ultutelel a di mle two el confirmed case, e kede call, kede declare a kuk outbreak er a Ministry er a Health, le sei kid el ketenged el nguu tia el type 3 el mei er a Belau. Me chelecha el taem e ng ua el bla bo el ikel klou el type er a dengue a mla mo er ngii er a Belau. Me mesulang Gaspar, e ng ngar er ngii a report er a, me a lechub e ng statement el tilobed er a Ministry er a Health el kmo sel ta el bla bo msecher er a ikel bebil er a type er a dengue. E sel bo msecher tia el dengue 3 ng sebechel lmuut el kmal mo worst. E a kuluuchais el kmo ng ngar er ngii a over 100 cases er tia el mlo merek el month. Ng ngar er ngii a kora a bebil er a ikel tirke kid el bla msend el mo er a Hawaii el test el kmo se ng tia ng dirk melemolem el dengue type 3 fever me a lechub e ng diak. Ng uaisei, ua ikel dilu el reader, Mister Tellames, a oumesingd er a cases er a since er a December el mei er chelechang, if not all of the cases, a di type 3. Me ng ngar er ngii a rechad el mla mo smecher e mla ta el dengue er a uchei, either a type 2, type 1 or type 4. E me ko e smecher tia kid el type 3, ng di ikel oumesingd er a cases el bla doues er chelecha el outbreak a kmal di type 3. E di kluut el chad el sei kid el uaseng a lsekum ke mla ta el dengue ke kmal mo hidoi, se kmal mera el tekoi me a uchul me kede kmal lmuut el olengit er a rechad el uase kede di mo kerekikl. Le ng even though ke mla mo immune er a, let's say, ke mle dengue er a type 1, me ke mla mo immune er sei kid el type 1, ng di a lsekum ke mo dengue er tia el type 3, e ng kmal mo hidoi a symptoms er kau le ke mla ta el dengue. Me ng tirke kid el chad el mla ta el dengue er a before, me a dirrek el chad el ngar er ngii a kora underlying conditions er tir, me a lechub e ng rektir el ua diabetes, sukal, me a lechub te high blood, me a lechub e ng ngii di el ta er a rakt el kau already ke smecher er ngii el ua longitechut er a immune system er kau e ng kmal mekngit a bo mdengue le ng kmal mo hidoi e sebechel mo er sei kid el dedu el uase severe dengue me a lechub e ng hemorrhagic dengue. Sei kid el kmal mla mo mechitechut a bedengem e mla mo er eou a platelets er kau a bedengem. A rasech. Mesulang e Gaspar, ng ngar er ngii a news el tilobed el kmo se ng ngar er ngii a one case er a dengue type 3 el mla mo er ngii er a beluu er a Guam. El chad er a Belau a ngiluu el mo er a beluu er a Guam. Ng mla ngar er ngii a kora communication el ngar er a Guam el mla mei el kora kirel a possible warning er a travel er a chad er a Belau el mo er a Guam. Uaisei, ng ngar er ngii a communication er a kuk Department of Public Health er a Guam, Belau. Engdi usually e ng a beluu a diak loruul a health alert el mo er tirke el chad el tuobed er a beluu. Kede bai blechoel meruul a health alert me a advisory el mo er a rechad el me soiseb. Me se ki bla mrellii er a Ministry er a Health e odureklii el mo er a PVA me a ikel kuk bebil er a chelechad el oungerachel er a tekoi er a klekangkodang me a tekoi er a hotel. Engdi ng diak el sal sebeched el advise er a rechad el mo tuobed er a beluad el uasei ng mekerang. Le ng uaisei, so a rechad er a Guam a mle report er sei kid el ua el imported case er tir er a Belau, engdi ng kuk dunguu er a tekoi er a advisory, ng kede blechoel meruul el mo er tirke el me soiseb er a beluu, ng diak el not so much tirke el mo tuobed el mo er a bebil er a beluu. Hale dik Sadoi, Saibal, me ng dirrek el ngar er ngii a mle one el confirmed el case er a type 3 dengue. Ngka a chad er a Belau el kiei er a Saibal, e mle er a Belau el me vacation, e mlo er a Saibal. Se er a lebetik er ngii a mlo, ng bai dimlak el secher er tiang e mlo er sei mo smecher e mo er a ukeruul, e te metik er ngii. A uriul er sei kid er a lebetik el uasei ngka el chad a smecher e a rechad er a public health er a Saibal a ulemekedong me aki mla er a conference call el obengterir. Me ng te di millai a ikel doruul er Belau el uasei ngerang a doruul a meruul el try el control er tia kid el outbreak er kid. Me ng ngerang a sebechir el kuk ngar er sel end er tir er a Saibal e mengedmokl. Me ng ngar er ngii, oi, ng ngar er ngii sei kid el communication er kid el obengterir a rechad er a Saibal me a rechad er a Guam, dirrek el chad er a FSM, a Eli, e te, ngka el toktang er a FSM a millekoi el mei el dirrek el soal a ngeso er a ikel rokui el kora documentation, ua flyers me a brochures el bla deruul el kirel a dengue, le ng a beluulechab a ngar er ngii a outbreak er a dengue 3 el dirrek. Me a Eli a ki mle send a ikel rokui el information el dolab me a ikel doruul el mo er tir, me ng kmal oureng a suled e uasei aika bebil er ngii a bo lousbech el implement er a beluulechab. Me a rechad er a Marshall Island, me te dirrek el loldurokl er sel domekedong er ngii er a sel situation report er a outbreak er tir, te dirrek el ngar er a dengue 3 outbreak. Me ng dirrek el te send er ngii el mei, me kemam a kuk ngar tiang e send er a situation report er a Belau el mo er tir. Me aika el rokui el public health agencies er aika el beluu el ngar er a region er kid, oi, aki chedecheduch el kirel aika kid el cases. Me mesulang, Reader, se er a earlier el bo er ngii tia kid el dengue, e tia el obedad ko er a hospital el kmo se ng kmal diak a kerul tia kid el dengue el sebeched el mla er ngii a bo dosmecher. Ng diak el sebechir el lmuut el ouchais el kmo ngera kora kmal ungil rolel e a bo desecher tia kid el dengue, e ng sebeched el meruul er ngii el tekoi me a lechub e kede kora practice er ngii el tekoi el sebeched el mo ungil er ngii. Ng saul er a kmal ungil ker, e tia el blechoel ker el mo er a minister er kemam, me kemam sel kim ngar er aika el town hall. E kmal mera el tekoi, ng diak a kerul a dengue fever, el diak a iobo er ngii. Ng ngar er ngii a vaccine el bla letest er a kuk bebil er a beluu, ng di kid a kuk follow er a ikel guideline er a beluu er a Merikel. E so far ng dirkak el FDA a diak el approve a ikel vaccines el dousbech er a iobo er a dengue, me ng chelecha el taem a kmal diak a kerul. Me a diak a kar el sebeched el ngii el mei e ng mekodir ngka el dengue me a lechub e ng prevent er ngii. Me ng kmal di ta el Tylenol a sebeched el melim er ngii a lsekum kede mo smecher er a dengue fever, le ng ikel bebil er a kar el ua Advil me a Motrin me a ibuprofen a ike melemedemek a rasem me a lechub e ng sebechel mo uchul me ng mo er sei kid el point er a hemorrhagic shock. Sel bo lorael a rasech er a bedengem e osisiu el taem mo er eou a platelet count er kau. A kmal di ta el rolel e Sadoi, sei kid el uase kede mereched el mo er a ukeruul. E sei kid e ke test el uase ke dengue ng diak, e a toktang a mo sebechel determine el uase ng ua ngerang a treatment er kau. Sel dodos e treatment e ng mera er ngii a sel ng kirir el di monitor a platelets er a chad e make sure ng diak el dehydrate. E lsekum e kmal mo hido e mo niuing e te omes er ngii. Ng di oumesingd er a rechad el mla mo dengki a mesisiich a bedengir me ng diak a ultutelel bo leniuing. E kom dirrek el, a rechad er a beluulechad a dirrek el mla remenges er sel chisel sel kuk melim a osechel a bobai, e se kmal ungil el kar a kumdasu a Doctor Kuartei a dirrek el advice er a patients er ngii er sel dirrek. E ng di se Sado a kmal kirem el di melim er ngii a lsekum ke dengki. E ng mo er eou a platelets er kau e a toktang a mo kongei er kau el uase ke mo melim er seikid el kar me kede kmal olengit er se er a rechad el lak di le tir el mo meruul a imelil el bobai, le ng kuk diak a ngera el rellii el mo er kau, ng diak el sebechel el prevent er a dengki. Se kmal di oureor er a chad el smecher er a dengki el oba sel platelets er ngii el mo er bab. Ng diak el bekodir ngka el rakt el dengki me a diak el prevent er ngii. Me ng se a rechad er a beluu a mla remenges er sel seikid, ng di se kmal di lousbech er ngii el maintain er a, me a lechub e ng oba platelets er a chad el mo er bab, ng diak el keruul a dengue fever. Me seikid el uase ng diak dolim a rua aspirin me a Motrin, le ng dirrek el sebechel mo uchul a bleeding, internal bleeding. Sulang, Mister Gaspar, ke ouchais el kmo se ng ngar er ngii a ikel vaccine, ng di diak el kengei a FDA er a beluu er a Merikel. Ngera el beluu a mla mo er ngii a ikel vaccine el keruul a dengki e diak el sebeched el ousbech? Ng diak sel medengei, Mister Tellames, se ng kmal tela el beluu er a beluulechad. Ak di medengei el uase te mle ua el kora pilot test er ngii er a Huriping er a, if not last year, year before last. E dirrek el mla er ngii a kora bebil er a issue er a side effects me a reaction er a rechad me a uchul me ng te dirk hold off er a ua el kora certify er seikid el vaccine, le te dirk mesuub er ngii el uase ng mera el oureor me a lechub e ng diak. Sulang, Mister Blanco, a kuk kid a kere Press Secretary. Sulang, Mister Tellames, a mla mo ungil e Reader me a Kafar. Sulang el bek el chad el mle er a press conference er kid. E di bo kubengterir tirka el chad er a hospital me a NEMO e dirrek el douchais el kmo chelecha el September e ng dirrek el Cancer Awareness Month. Me kede kmal di lmuut el melisiich er a tekoi el kmo se carcinoma, ta el rolel a omomekemad er ngii a get screened early. A remekekerei el chad me a remeklou el chad a lebo er a screening me bo lodengei el kmo ng dirrek el ker a kuk kora rakt er ngii er a bedengir, e de mereched el mo sebeched el tend to those things me ng diak el sal mo mekngit a teletelel. E dirrek el douchais el kmo kuk kid el sechal a ngar er ngii a ikel kuk carcinoma el oumesingd el mer kid, me a de mekekerei el chad e de bo er a screening me bo dodengei, me lak bo de meklou el chad e bo de mekerreor er a rakt el carcinoma, me a dirrek el ngalek el redil me ng ngar er ngii a kuk carcinoma el oumesingd el mo er tir me bo lsebechir el mo er a screening me bo lodengei. Kede di olengeseu el omerk er tia el tekoi el chelecha el sils e ng dirk melemolem a carcinoma el top three leading causes of death er a beluu er a Belau. Me the more we know, the more we can take care of ourselves, eat healthy, ungil a diet er kid me a exercise a kmal help a rokui el tekoi. Dirrek el douchais el kmo kede mla omes a betok el bandera er kid er a beluu er a Belau el mla mekabes er a Oreor el mo er a Irrai, el ngii a olechotel a tia el Independence Day er kid el mermang er ngii a 25th anniversary er a Independence Day er a beluu er a Belau. Di douchais el kmo chelecha el Sebadong e ng ngar er ngii sel first el Miss Independence el mo er ngii er a pageant el mo er ngii er a Ngarachamayong er a 6 thirty, me kede olengit er a bek el chad el me de desa tia el kot el Miss Independence e docheng er a rengeleked el tir a remurt er tia el klaiungad er a dirrek el all the month of September e ng kmal betok a activity, a sel live string band el kmal mle popular a last year a mo er ngii er a Koksai er a Ngatpang er a September 14th, te mla set up er ngii el kmal mo ungil kuk kora osioled er a omilir er kid er a Independence Day. Ng dirrek el ngar er ngii a parade er a September 22, el ngii a mo Independence, 25th anniversary Independence Day parade, me a September 23 me a 24, 25, e ng ngar er ngii sel EU Film Festival, el dirrek el mo er ngii er a Palau National Museum. Me a sel kuk ta er a activity el kmal mle popular el mle kot el smiich el osongel, a sel Leader Softball Tournament el lmuut el mo er ngii er a Kurand er a Meyuns er a September 26, last year e ng mlo champion a obis er a president. A rechad er a Olbiil a mla melekoi el uase te mo sorir el mo melai a trophy me a di luluuch bo lungil a eanged me bo lsebechel el mo ungil sei kid el sils. Dirrek el September 27, e ng tia dirrek el 75th anniversary er a a blo el merek a mekemad er a beluulechad, sel ongeru el mekemad er a beluulechad, me ng mo er ngii a events me a ceremonies er a Beliliou, dirrek el mo er ngii a Independence Day Night Market, el dobengkel a beluu er a Merikel e mengedmokl er ngii. A September 28 e ng ngar er ngii sel Walk for Life, el anniversary liberation er a Beliliou el dirrek, el omuchel er a 9 AM el mo 3 PM. Mo er ngii a Beliliou el dirrek, e ng ngar er ngii a cocktail reception er a Belau National Museum, el dirrek er a September 28. September 29, ng ngar er ngii a Kabek el exhibition, kuk mo olecholt aika el klaodengei er kid er a tekoi er a bekall, me a Kabek er a September 29, Sunday, el mo er ngii er a did a Japan Palau Friendship Bridge. Dirrek el ngar er ngii a dinner reception er a PPR, e a sei kid el October 1st, e ng sel 25th Independence Day anniversary er kid el mo er ngii er a Ngerulmud, Capitol er kid er a Ngerulmud. Mle kid a mo sebechek el ouchais er chelecha el sils, e Mister Tellames, e kom sulang a bek el chad, sulang a Reader, a Kafar, me a Weyman, er chelecha el sils, el chelecha el September 4th, e ng kmal special day el mo er a Burley Mira er a Koror Elementary School, John Setsuo er a Angaur Elementary School, Osmond Tarkong er a Airport Operations, Allen Remeliik er a Division of Corrections, J. Lowell Hinojales er a Clinical Services, May Gok Chin er a Office of the Public Auditor, Jackie Kadiasang er a Road Maintenance, me a Joylin Temengil er a Weather Service Office. Well, happy birthday el mo er kemiu. E kom sulang a bek el chad er a press conference er kid el chelecha el sils me a kuk next.